Tutorial Basis Data 2 Bab 6 Constraint. Dosen pembimbing Rengga Asmara Eskom.oca dari Politeknik Elektronika Negeri Surabaya. Tujuan: memahami definisi constraint. 2. Dapat memahami constraint. 3. Dapat melakukan pemeliharaan constraint. Definisi constraint. Constraint adalah batasan atau aturan yang ada pada tabel. Constraint mencegah penghapusan data dari suatu tabel yang mempunyai keterkaitan dengan tabel yang lain. Misal, terdapat keterkaitan antara tabel departemen dengan tabel pegawai, di mana pada tabel pegawai menyimpan informasi kolom nomor departemen yang juga terdapat pada tabel departemen. Jika baris dengan nomor departemen 10 akan dihapus dari tabel departemen, sedangkan terdapat data pegawai yang bekerja pada departemen tersebut, maka dengan adanya constraint ada dua tabel, penghapusan tersebut tidak bisa dilakukan. Oracle menyediakan beberapa tipe constraint sebagai berikut: not null, unique, primary key, foreign key, check. Sintak penulisan constraint adalah sebagai berikut: create table schema, table kolom data type, default experience, kolom constraint, tabel constraint. Contoh penulisan constraint: create table employees, employees ID number 6, first name varchar 20, bla bla bla, job ID varchar 10, not null, constraint employee ID pk, primary key employee ID. Constraint not null. Suatu kolom yang didefinisikan dengan constraint not null tidak boleh berisi null. Kolom yang berfungsi sebagai kunci primary key otomatis tidak boleh null. Not null constraint tidak ada baris yang berisi nilai null dan untuk kolom last name. Not null constraint tidak ada null dalam kolom hire date. Tidak ada not null constraint, terdapat baris yang untuk bernilai null untuk kolom departemen ID. Contoh penggunaan constraint not null: create table employee, employee ID number 6, last name varchar 25, not null, diberi nama sistem, salary number 8.2, commission PCT number 2.2. Hire date constraint employee hire date not null, diberi nama user. Jadi pada ini varchar last name ini adalah nama dari sistem dan ini adalah pemberian nama dari user. Constraint unique. Constraint unique mendefinisikan suatu kolom menjadi bersifat unik. Ilustrasi penggunaan constraint unique. Jika ingin insert, diperbolehkan, tidak diperbolehkan karena sudah ada. Perintah pembuatan tabel untuk ilustrasi di atas adalah create table employees, employees ID number 6, last name varchar 25, not null, email varchar 25, salary number 8.2, commission PCT number 2.2, hire date not null. Constraint employee email UK unique email. Constraint primary key. Constraint primary key membentuk key yang unik untuk suatu tabel. Kolom yang didefinisikan sebagai primary key akan mengidentifikasi suatu baris data menjadi unik. Contoh penggunaan constraint primary key. Query-nya adalah create table departments, department ID number 4 point, department name varchar 30. Constraint department name not null, manager ID number 6, location ID number 4. Constraint department ID dot pk, primary key department ID.
Ilustrasi penggunaan constraint primary key. Pada tabel departments terdapat primary key yaitu department ID. Untuk melakukan insert constraint pada baris pertama tidak diperbolehkan karena department ID-nya adalah null value. Pada baris kedua tidak diperbolehkan karena primary key atau department ID-nya sama dengan tabel sebelumnya. Constraint foreign key. Foreign key constraint didefinisikan pada suatu kolom yang ada pada suatu tabel, di mana kolom tersebut juga dimiliki oleh tabel yang lain sebagai suatu primary key. Ilustrasi penggunaan constraint foreign key. Pada departemen ada tabel employee. Foreign key-nya adalah department ID. Ketika ingin insert suatu data, pada baris pertama tidak diperbolehkan kalau nilai 9 tidak ada. Jadi, pada foreign key pada tabel employees, number 9 tidak ada pada foreign key tabel employees. Dan ini pada baris kedua diperbolehkan karena employee ID-nya ada, last name-nya ada, department ID-nya juga ada pada foreign key department ID. Perintah pembuatan tabel untuk ilustrasi di atas adalah sebagai berikut. Keyword dari constraint foreign key. Berikut ini keyword yang ada pada constraint foreign key. Foreign key mendefinisikan kolom yang ada pada tabel anak. Reference mengidentifikasi tabel dan kolom dalam tabel induk. On delete cascade penghapusan baris dependent dalam tabel anak pada saat sebuah baris pada tabel induk dihapus. On delete set null mengkonversi dependent foreign key ke nilai null. Keyword dari constraint foreign key. Berikut ini keyword yang ada pada constraint foreign key. Foreign key mendefinisikan kolom yang ada pada tabel anak. Sama seperti di atas. Menambahkan suatu constraint. Untuk menambahkan suatu constraint digunakan perintah alter table. Cara penulisan. Alter table add constraint nama constraint tipe kolom. Menambahkan constraint, misal, ditambahkan constraint foreign key pada tabel employees yang menunjukkan bahwa data manager harus valid atau berasal dari tabel employee. Query-nya adalah alter table employees add constraint employee manager fk foreign key manager ID reference employees employee ID. Menghapus constraint. Untuk menghapus suatu constraint juga digunakan perintah alter table. Cara penulisan alter table sebagai berikut. Alter table drop memakai drop dalam query. Berikut contoh untuk menghapus constraint manager dari tabel employee. Dan berikut contoh untuk menghapus constraint primary key pada tabel departments dan menghapus asosiasi constraint foreign key pada kolom employees department ID. Mendisable constraint. Untuk menonaktifkan constraint digunakan klausa disable. Pilihan cascade digunakan untuk mendisable dependent integrity constraint. Berikut penggunaan query pada disable constraint. Alter table employees disable constraint employees IDPG cascade. Men-enable constraint. Untuk mengaktifkan kembali constraint digunakan klausa enable.
Berikut query-nya. Alter table employees enable constraint employee IDPK. Cascading constraint. Klausa cascade constraint digunakan dengan klausa drop column. Klausa cascade constraint menghapus semua referential integrity constraint yang merefer ke primary key yang unique yang didefinisikan pada kolom yang dihapus. Menampilkan constraint. Tabel user constraint menyimpan informasi tentang constraint. Kolom tipe constraint dapat berisi C untuk constraint, check, R untuk referential integrity atau foreign key, P untuk primary key, U untuk constraint unique. Berikut merupakan cara untuk menampilkan constraint. Menampilkan kolom yang berasosiasi dengan suatu constraint. Berikut untuk menampilkan kolom yang berasosiasi dengan suatu nama suatu constraint yang ada pada view user cons columns.